Ну, мин сизінгенде, анда час хоостыра сірер тудығ итпинчезер, я, кем хынған ни, анзы араласча. Я, час хоостыра пістің ікі, хайзы оттарында араласпаан пірдее. Ікі номинация, 18-тең 35-ке кире, я, и 36-даң, ниме, улуғ частығларға. Анаң андар. Я, я, анаң андар. Наа кізілер мында чоғыл даа, чиит палаларны кӧктірчезің, че пілдістіг, олар, сағыстары оларның орыс оңдайынаң парча. Орыс оңдайынаң парча, а пістің ӧӧні ол хакас кӧглерін, хакас ырларын, композиторлар тоғыстарын, я, постарының тоғыстары хын турзалар. Илееде мин кӧрчем, пістің палалар, сағам чииттер, я. Сарыннар пасчалар, вот Егор Мамышев рэп хоостыра сарнапча тадар тілінең, ӧӧні ниме чізе, сарнаан, сағам халғанҷы туста исчем, хазах тілінең сарнап сыххан, я. Дима Албычаков, ӧӧн тадар аалдаң, тадар тілліг пала, кинетін че хазах тілінең пасча чізе. Позы чадып, тілі алыс полбинча, алыстыр полбинча, че хазах тілінең пасча. Аннаңар оларның тоғыстары мындағ киректелбинче. Киректелбинче. Мин аннаңар чииттерні хайди-да кӧрчем, я, анаң сурчам, аны ол иди пасчазың, что синің, ниме чізе, тілің дее ӧӧн тадар. Сағызың тадар. Че, ну, и пірдее ниме нандырбинча ла парча. А сірер постарың хайди сизінчезер, ноға иди полчалар? Сабланарға сағынчатхан кізі, я, иди сағынча полар, неке, орыс тілінең сағынча. Я, орыс тілінең, ниме, сых килзем, минің ахча полар, толдыра полар, ниме, прай ниме полар. Че мында пілінерге кирек, пу 10 процент пістің, я. И чииттернің анда тіл пілчеткен, может, ниме, 2-3 ле процент, я, кічіҷек, 0,2 полар че. А орыстарның 90 процент чоны. И оларның хайдағ кӱстіг культуразы, оларның хайдағ культуразын ас парарға. Мында ол аңай ла киліспес. Ну, чоох пар, пос чирінде хан поларға, пасха чирде анда соонда чӧргенче, я? Я, орта, орта. Вот иди тудынарға кирек, пілінерге кирек. Ну, пілбес, мында, неке, вот кізінің істі андағ, я, сабланмаларға, че пос чонның аразында сабланмаанда, пасха чонда кем сині кӧдірер? Герман Гаврилович, вот піс хакас тілі хоостыра, хакас культуразы хоостыра тоғынчатхан кізілер піди мындағ ниме тоғасса, уғаа кізі чӱреенде ачырғас тӧріпче, я. Я, а мин сірерні истіп, саңай ниме, пілчем же ол нимені. Пілінерге кирек, хайзы даа кізі, я, хайдағ тӧлің, кемнің тӧлізің, кемнің, нимесі, улуғларының улуғы. Ачырғастығ. Мин сірерге пір ниме чоохтим, я, пістің ам радиозар марығ парча, я? Пір хызыҷағас килген. Кӧрімі иптіг, я, тудынызы иптіг, че чоохтасчатханда орыстап ла че. Анаң тіпчем, а ноға син пістің ада орыстапчазың, син хакас радиозар кірерге килгезің. А піс, тіпче, ибде пос тілінең чоохтаспаабыс. А іҷең, тіпчем, тадар тілінең чоохтанча ба? Чоохтанча. А пабаң тадар тіл пілче бе? Пілче. А пістің хада пірдее ниме тадарлабааннар, тіпче. А мин тіпчем, а сині кем пеер ысты? Піле чізе, син пос тілінең чоохтанминчатханыңны. Іҷем, тіпче. Сурығ. А іҷезі ноо ниме сағынды? Я, ол ӱгретпеен, а тоғысха пар хакас тілінең, я. Тың ол, вот мында пілінерің дее килчетсе, ну, тутчазың чізе. Че олох туста ол хызыҷах, анаң мин тіпчем, син студияда одырып алып, сым полбассаң, сині пірдее сиспестер. Син понимать итчезің, а чоохтанарға даа чоохтанминчазың. Вот ол сағам, сағам уғаа ачырғастығ, андағ чииттер кинетін пір ле поколение, пір ле поколениенің аразында тіл саңай изер парир. Саңай чидігече. Герман Гаврилович, мин сірерні амох ӧріндірібізем неке. Ам кӧріңер, ниме, школалар чізе ам пастағы сентябрьда тілбес чоғыл, я, хайди тоғынарлар. А піди сизінгенде, городтағылар ам дистанционно ӱгренерлер, я. Аалдағылар, піди сизінгенде, школада ӱгренерге тӧӧйлер. Анда пір, ікі, ӱс, пис олған, я, ӱгретчі оларға тоғынар. Ол саринаң аалдағыларға чахсырах пол парар че неке. Че олох туста ам олар, пос семьязында ӱгренер палалар арса пос тілінең чоохтан сығарлар. А то піс садикке найнапчабыс, я, школаға найнапчабыс. Арса, ну, я, ниместе сығар. Мында ӧріністіг хабар полған, хаҷан гимназиязар кірчеткенде, я, амғы тілні, ниме, тадар тілін ӱгренчезің ме, ӱгренминчезің ме? А ол баллны кӧрчелер чізе. Ӱгренминчезің, 0 балл чізе. Аннаңар ол саринаң, ниме, Хызылда, ниме чізе, ӱгренчеткен табаннар хорых писке чізе ирт полбааннар. Тадар тілін ӱгренминчезің, иртпинчезің чізе. Пос тілін ӱгренчезің, кірчезің чізе. Аннаңар мында сағам пістіңнер пілінерге киректер пір нимені. Хайзы даа школада іҷе-пабазы киліп, ниме, пічік пазыбызарға кирек, я. Минің палам, мин хынчам, минің палам тадар тілін ӱгрензін, иді. Андағ закон пар, я. Закон пар, а директор хынча, хынминча, ол таа пирерге кирек, я, час ӱгретчі ағаа, ол палаға ӱгрензін. Чалғысхан ӱгрензін, кӧрің. Аны пар, пічік ӱнетін чалғызаанға пар пазарға кирек, устағҷынаң чоохтазарға кирек. Я. Хайди алынзар, хайди даа пу общий массаның чізе тастыхти сығарға кирек, кӧрінерге кирек чізе. А пістің чон амыр хылыхтығ чон, алынза сыхпа, соонда халба, ортазында кӧрінмес иді чізе. Арса ол хылых мында тоғыныбысча тирге чарир. Паза интернетте чізе сірер арса кӧргезер, но мин аны кӧріп, сағын салғам, анда чоох парысхан, ниме, вот, казах чонның эстрадазы, я, мындағ синде, а пістің чонның исчең ниме чоғыл тіп, иди арах чізе, пір кізі позының кӧңнін поғдархап читірчеткенге тӧӧй пілдіріп пирген мағаа, арса мин сағынчам. Че олох туста мин аны хығырып сағынчам, а ол кізі, иди сағызын читірчеткен кізі, пу кӧг саринаң хайди ол аранжировка иділче, нинҷе андар кӱс парча паза ахча парча, я, анзын чағын даа пілбинче. Аннаңар сағынчам, піди хайди даа ырлапчатхан кізілернің тоғыстарын пӧзік паалабин, иди піс кӧңніміс ниме салбин, я. Ниме салбасха чарабас ол тоғысты. Олох казахтарның алынҷа хазна. Хазна, и нинҷе олның, ниме, области. Хайзы даа области пос филармониязы пар, пос студиялары пар. Оларның анда кӧні ахча оларға пирче. Я, чибіргі артинаң область, олох хазна істінде, я. И олох областьтың істінде нинҷе филармония. Пістің пір ле филармония. И пістің филармонияда пір тадарда чоғыл эстрада сарын сарнапчатхан. Профессионально ахча алчатхан. А оларның анда ӧӧні прай ол нимеге турғызып. Я, ол ахча прай оларға ла кірче. Ана мында ол нимені ӱзӱрерге, я, ник ле ӱзӱрерге, тастынаң кӧрерге. Пос тузында мин кӧргем, идӧк, ниме чізе, ахтан турғам, я, мында тоғынғам радиода, анаң тіпчелер, а хайда хакас сарыннары? Ноға сығыспинча, ноға записьтер чоғыл, ноға ниме чоғыл чізе. Анаң піс концерттарны пазып, кӧрҷең, кӧрҷең, ниме чізе, мин тіҷеңмін. Анзына мынзы кирек, тігзі кирек, и анаң санап сыххам, я. Піди, піди ахча хоостыра нинҷе, нинҷе сых парча чізе. Вот ол нимені, хайдаң пістің чоғыл. Анаң, ниме чізе, оңарыл килгенде иди чарабас. Постарыбыс идерге кирексібіс. Постарыбыс ол киректі тӱзедерге кирексібіс. И, ниме, пазарға кирексібіс. Тарадарға, піс кинек чон нимеспіс. И иди аудиозаписьтер, кассеталар, Хызылчарзар парып, анда, ниме чізе, ниме, хобырып, и сен Новосибирскте пірееде пір хати хобырғабыс, я. Тираж пастыра поларға кирек, я. Парах, пазы ниме, я. Вот ол нимені піс постарыбыс идерге кирексібіс. Аннаңар мин чииттерні, чайаачыларны тіпчем. Идіңер, идіңер. Кічіҷек тее ползын. Уян даа ползын. Ну, иткенің пар ползын, чізе. Синің кӱстенгенің кӧрінзін, чізе. Вот анда даа, ниме чізе, сығысча, я, кӱлӱктернің тоғыстары, кӱлӱктернің чоллары. Вот, а ол саринаң мин санапчам, ниме дее полза, вот оларға алғыс читірчем, кем ол тоғысты алып парча, тӱзет парча, ниме чізе, чалтанминча, кӱстеніп тарт парча чізе. Ну, кӧріңер, алғыс ползын сірерге чоох ӱчӱн, я, паза халғанҷызын даа таныхтабызарым килче, кӧріңер, коронавирус хайдағ сірерге тирбіс туза ағылды, я, камералығ чӧрчезер, наа оңдайнаң. Я. Учуртасха кӧрчезер тирбіс. Я, ол саринаң сынап та, че, пазох, ниме тирбіс, пу камераның оңдайы сала, ниме, тӧбінерек сала даа нимес, пастағызы пар? Ну, чӧрімі пар ох, я, анаң мин ол саринаң алғызым читірерге сағынчам, я, Евгений Павлович Челтыгмашевха, кем Бейский промышленный транспортная компанияны устап парча, ол саринаң, ол, ниме, а ол тігі Асхыстағы депутат нимес пе? Я. Ол ба? Я, Ӧӧркі Чӧптігі депутат, ол кӱстенче, алғызым читірчем, ідӧк Александр Иванович Кобежиков, ниме, Аяс клиниканың, минің араласчы, сарнап чӧрче, я. Че андағ кізілер парлар, мағаа маң чох полған тыңны хайынарға ол кирек хоостаҷаң. Аннаңар кем дее, хайди дее кӧмес полысханы ол уғаа, ол хозым. Сірерге алғыс піди читірчеткенің ӱчӱн ещё. Чон иссін, чон пілзін, ол хоостыра пір-ікі ниме, класс сығыс килче, а чонда ол аның кӧрче тарапча. Сығысча ол. Алғыс ползын.